Thaum peb tus peb cov nyuam Hmoob no mus raug tes kiag rau tsab cai hav nws me ntawd, tsab hav nws me ntawd tshwm sim kiag, npej hais tias tsis muaj tus twg qab qab li. Nej xav qhov no mas, yog ua cas tus nyuam Hmoob no mus raug tes rau tsab cai ntawd, tsab ntawd cia li ciaj sia na? Tej no kuv tsis tau qhia rau nej lawm. Lub 5 hlis ntuj 2006 lawm, nej ib co nej tsis tau tuaj tod, peb cav lub special conference nyob tom Church Center ntawm UN ib sab ntawd, caw cov teb chaws loj tuaj ntsuas peb ntawd, Suav tuaj, Suav nyiag qab rooj tuaj kom peb txhob paub, luag xa luag ib tug military attaché tuaj thaij duab hauv peb lub conference seb peb tsa dab tsi. Askiv los qeeb zog lawm, yeej thiaj li tuaj. Ces thuaj Meskas tias peb muaj commitment hnub ntawd lawm ces peb li cas nej mam forward nej cov document tuaj rau peb xwb. Hillary Clinton tias kuv los tsis tau lawm tab sis mas li cas los kuv support nej Hmoob, cov tsis ua. Peb ua lub side event ntawd lub 5 hlis 2006 ntawd, peb push tom New York ntawd, peb caw Vicky lawv cov phooj ywg no tuaj. Ces Vicky tus txiv lawv tuaj tab sis Vicky mas nws yog tus chairperson hauv cov hav nws me ces nws tsis tuaj ces nws busy thaum lub sij hawm ntawd thiab ces nws cov phuj loos tuaj, cov qhab nab ntau ntau cov hav nws me tuaj ntsuas peb ntawd.